Keche kebe aso nangkanglum ajok Karbi Rong Asar Amei atum pen cheroktok amei kepaman pon. Phre niphai isi arni Nijang Karbi Anglong keparlo Bithung constituency arlo Karbi Rongsopi number 1 pathu aklam along Bithung constituency Karbi Rong Asar Amei atum pen cheroktok amei kangni pon. Labangso cheroktok amei kangni pon angkok lake Bithung constituency arlo ta bang keche kebe atum aphai nangbat bom lapen Bithung constituency arlo nangkedodun aningkan nangbat bom tanglo. Lapen Karbi akhei alongle phelang anta nangkacheraidun ta dolo. Lasi koson pensi kachepajokji ma chethan chepare pon. Lasi non pen ke bang keche kebe atum pen kachere akenangsot. Methang elongle phelang cheraikom pame nangpo lasonsi non pen ke keche kebe atum aphan longle baikas bondhok longle bhara pipon longlelo pusi pherangke atum pen nangpachinidun. Bithung constituency Karbi Rong Asar Amei atum pen cheroktok amei kangni pon along aluhi manpeng pen kachetongdun Nijang Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amei meiphu Ramsing Tokbi lapen kongchunbang Boronson Teron lapen prekjam Bithung constituency arlo rong asar atum chetongdun. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kardom, media jirpo atum. Lasi neli kipu kangtung abangke pini nelitum kangni pon amei abangke kachepere amei lo. Lasi kedamtang an rong asar atum keklem kedam kechokche kelele do setame pini pen abangke methang apran, methang alongri, methang ahem arit kachepangthir adi aphansi chepare ponlo. Lasi mohet Teron asangho kaningje ason thotsi la ilitum havar Karbi Anglong nihang niyang nirat niturun ta bang akhei nangchejok pen ilitum methang kedo kethai, kethak kethai kave kang-arji asonsi theklonglo. Lasi ahoi neli mohet ta peklanglo, non Sibsagar ahoi, Nagaland ahoi, Meghalaya ahoi, Hojai ahoi, angpen Nagaon ahoi, Kamrup ahoi, lahai ahoi along, adui ahoi along, ilitum methang alongle kacherai komane ajoine, ilitum akhatera ason ason pulonglo. Lasi lahai kachepejokji aphan ke, pini pen ke rong asar atum thurpaksi methang alongle phelang methang tiki pen bang akhei aphan adhi pipe, baikar pipe, robondok de, lahai sai ilitum dengpon nangpo, lasi lahai asai pen tiki ilitum lahai akhei aphan pen chepejok un-elo. Lasi nelitum akaprek chingvai ponpe lasi longle phelang aputhak an chingvai pondet aphi abangke rong asar atum abangphutin tame kacheroktok lapen kacherep rai kachelang ponji aphansi nelitum chepere pon. Pini nelitum dak number 1 Karbi Rongsopi mate Bithung constituency arlo nelitum Karbi Rong Asar Amei pen isi cheroktok amei bipon. Labangso cheroktok amei along nelitum kachepare pon, kachethan kachimum pon rong asar atum do. Labangso kachethan kachimum pon alam abangke lapu helo. Ilitum non apor abangke kebe keche kevang pen ilitum longle phelang nangkacherai het labangso kosonsi kachepajok nangji ma labangso abang pini nelitum jasemet pet dak Bithung constituency arlo arong asar atum pen nelitum cheroktok amei ingni pon. Labang kachethan pon alam lapu helo, nelitum pini arni ilitum chetheklong, ilitum Karbi Anglong alongri arlo mate la Bithung constituency arlo amat ta la Kopili arai rai rai along ke mumchai atum mate chin kiding atum kaprek kaprek kheti nangkeklem pen amen pen ilitum labangso along dopik tanglo. Lasi labangso atum aphan ilitum koson pensi alanglitum aphan dak pen kapathurji ma labang alam jasemet pen ilitum chethan pon. Labangso abangke lapu helo, pini pen abangke Bithung constituency arlo la mumchai kedo-an aphan ta labangso longle phelang kepek pen kheti bati kapaklem abang ilitum Karbi atum abang pini pen abang pilonglelo. Alanglitum aphan lease kipi punon, bhara punon, pini pen abangke alanglitum aphan peklonglelo. Lapen alanglitum jongsi dak ningkan 12 jongsi plengtanglo kheti keklemlo pulote labangso longle abangke alanglitum cheraidetpo. Lapen ke voting rights ta ilitum along dokokpo. Lasi labangke Karbi akhei atum pini pen abang ilitum mek prang nangpo, je bang akhei aphan mumchai pen chenglok kaprek kaprek akhei aphan longle phelang kipi abang chere nangpo. Lapen anuttin a-Karbi atum sita pini pen abangke longle phelang dak Bithung pen chenglok ilitum alanglitum aphan longle phelang kipi abang ington nangpo. Lapen ilitum government aphan det le jongdam ret nai lapu ta kali, abahak akam abangke government atum keklem un-e akam ta do. Lasi labangke government atum keklem un-e akam pulote ilitum rong asar lapen mekar mithur atum kacherok tok helo akenangsot. Lasi ilitum rong asar rup asar lapen mekar mithur do-an, ilitum khei Karbi atum do-an ke alanglitum aphan jongsi ilitum longle phelang bhara sukti pekpilo pote alanglitum ingsamjin pen dak pen phurpo dampo, ilitum alongle phelang jokvan dopo pu nelitum pini chethan pon chimum pon. Nangmen than. Nelimen Bronson Teron, neli Karbi Rong Asar Amei dak.